Da gi pozdravíme šampionite na fudbalski od klub Pelister od Litola. Nataniel Dimovski. Ivan Dimovski. Naum Dimovski. Erjan Pejzulovski. Aleksandar Georgievski. Gabriel Krstenski. Blagoj Stojčev. Andrej Murgovski. Jovica Kristovski. Ivan Karevski. Andrej Ciganovski. Naum Kovčegarski. Stepan Pocalowski. Valentin Beljančevski. Leo Zdravkovski. Andrej Ristevski. Sapni Seferin. Andrej Petrovski. Dario Belemski. Filip Stojanovski. David Georgievski. Dario Georgievski. Dorian Skenderov. Andrej Parevski. Christian Jovanovski. Martin Seljankovski. Christian Paskovski. Prerod Nadolmanite. Vladimir Kostadinovski. Koordinatorna škola, gospodin Zlatko Cvetaovski. Lekarodna ekipa Hristo Bojađijev. Mana?